Last-e hi golle garokka? Joint Action Committee do hi hoide, te imma ekko atte, ecche Mohila Somiti, ta pore ne Gaonbura Somiti, goda bekkune milile, mili muli biret ekkan hi hoide, iye, tarar khomota piyon de nonde. Ses hadalle dile koi de hi hoide, ikko gurore, student union-or president hi hoide, Drishyamuni-re goda somajor daitto ar. Gojei don de sibere, ta adot dun goda daitto ar, undi ola ide melar, undi ola ide melar. Goda ide mili ulo goda hi hoide, bola bajole ulo ekkore ulutti ulutti. Ar siyere jale jali. Te ikke do hi hoide emon hi hoide tolat pojjegoi amar ei issue-bo. Ecche do ami bohut jagat hi hoide nana dhoronor hi hoide meeting guri, hintu onekkan mane ekkan dole mane ama manuchunore ami hi hoide ama poidenendi mane jinissanor guruttogan hi, sen ojonan ejo hi hoide no mabon. Prai mane hodokkani khetrot mane iyot no puri ami. Te sei iyot aro hi hoide ami hi hoide emon hi hoide ekko iyar ekko mane atter hiye, ek ijebe amar ekko asroydata Bhogobano dokken ekko manuj piye. Te ekko hi hoide ekko songstha piye, jibe amare hi hoide onek kisu pot degei anni. Te somajor moddhe, ama Chakma jador moddhe, te sibe dokken mui do hi hoide ajkal ejo porjonto hi hoide no degong. Hitte jodio hi hoide amar dangor dangor manuj elak, ecche Sneha babu elo, ba ecche hi hoide Larma, ba hi hoide Lejot hi hoide Raja bo age. Hintu te emon hi hoide hodokkani hi hoide amar Suhas babu emon hodokkani mane position-ot ecche de. Emon hi international position-ot ecche de. Tare hi hoide ek nagori ole hi hoide sogule jende di. Te sibe je asroy data iyebore, ami je ama Changma une dini obohela gori. Te ordinary manje do haje no dega. Ecche je ami hi hoide, ecche geni guni manuchun, jigune amare somaj porichalona gotton, sigune je no dekkon, deniyo. Ta guno gunon de hi hoide, uno guri no patton. Deniyo no dekkon. Te iyeni mane afsos lage de ai. Te ecche itte prottekor hodokkani hi hoide, iya gunogun thai. Manuj matro hi hoide gunogun age. Hintu ekjono gunogun ek dokken noi. Hi hoide oi Bangla indi sok sok gurile sona, lega pora Ingreji janile, English janile, hono goda bekkani te haje nejebar sombhob noi. Te hodokkani gunoguno ta pore. Te jiyen hoito ama gaonburuttun age, hoito Suhas babur no thei pare. Suhas babur jiyen age, hoito hi hoide ama gaonburuttun no thei pare. Hodokkani tartommo thai. Ei jinissani bujo pore. Te ecche tara jiyen no paribe, siyen tara hi hoide, iya agajo sandara dokken hi hoide, iya de gottak magon. Te ama gaonburuttun hi agede? Ami na hi hoide Ingreji hoi pari, na hi hoide ekko minister loi hi hoide dole dale deal guri pari, na ekko hi hoide DC loi gome dale boitok gurinei deal guri pari. Sedokken khomota hi ama gaonburuttun agede? Hoda hoi no pari go. Te jiyen hoi iye. Yes, te jiyen hoi iye. Se babotte ami ama gaonburu, te ama gaonburu hi hoide ama citizenship issue bo hi hoide side guri di paribe, no paribe, no di. Haje tara nijei bujon siyen. To tarattun porana age, te hobo hi? Actually to hi oye, amar iye hi nang, amar hi hoide Subimal, amar CAC president, dole ham gojje, tar hi hoide hodokkani onubhob age, hodokkani khetre bujiyo. Hintu hoda ole te digbrosto oye. Te je ta attiyer hi nang, ama Suhas babure ar hi hoide Santoshore, jibe te horme khetre tar hi hoide idea age, mane bises guri mane ain sombondiyo. Te sibere te ariye jekke, te hi hoide digbrosto oye. Ikke je manuchchun te ham gorer, sigunore te ta control-or bidire rage no pare. Te une jiyen hodon, ei je tar hi hoide motibrosto oide oi, ei guro dokken oye, taiyo. Tara doge doge gore, taiyo emba ekkan hi hoide iyegan, taiyo hena dibo. Ei, mane hi hoide, jekke hi hoide bo mullo hulo para, halele dul mullo no, benga bottat uju dega jai. Ese babotte uju. Te ikke do mui hi hoide bono degong ora. Tara hi hoide banelak Joint Action Committee, gaonburu une milinei bekkune hi hoide, te gollek hi. Iyot to hi hoide, Subimalore hi hoide, mudot poriyo, tara to tar hi hoide iye age, nirbolota age, public-e tar proti. Ei senotte tare mudot gurinei guri hingiri mane Subassore nigile diyo, sei hi hoide process-an ikke saladon. Hitte tare hi hoide dogi no palle, tarar mane te jodi ama Changma unotte te age ini dola, tara hi hoide emon iye oi jeyon doi ki, hi hoide ama public-e iye emon hi sikkito manuchchune porjonto hi hoide iye dekkon sini, jeni yo no hodon. Bubo dokken guri agon. Te senotte hi hoide, se jinissani hi hoide onubhob gora poribo. Edokke guri ami hi hoide, hi hoide, picche guri thele ami jani buji, picche guri thele je ama somajotte hi hoide loksan. Senotte tara idu onurot, tara iye hi hoide akke enei mane ei jinissani hi hoide jonogonore hi hoide ta bujei dena dorkar. Te ecche ami hoyekjon sebor hi hoide hoyekko buroi. Te ami hi hoide ekkan hi hoide iye gulli ama hodani hi hoide tara lakke sirettun muho dokken jindi jan hi hoide goda hona hona sumi sumi hi hoide manuchunore convince goron. Te ami do buro boyojo sini babotte hi hoide manujore convince guri no pari. Te senotte ikkine hi hoide birat ekkan hi hoide last-e hi golle garokka. Joint Action Committee-e do hi hoide te makko go atte ecche Mohila Somiti, ta pore ne Gaonbura Somiti, goda bekkune milile, mili muli birat ekkan hi hoide iye tarar khomota piyon de nonde. Ses hadalli dile koi de hi hoide ikko gurore student union-or president hi hoide Drishyamundure goda somajor daitto ar. Gojei don de sibere, ta adot dun goda daitto ar, undi ola ide melar, undi ola ide melar. Goda ide mili ulo goda hi hoide bola bajole ulo ekkore ulutti ulutti. Ar siyere jale jali. Te ikke do hi hoide emon hi hoide tolat pojjegoi amar ei issue-bo. Sittun do udibar hi hoide mui hono iye no degongor ar ikke. Ekka ekka batti por degong hi, jodi Human Rights Commission, sibe ole ekko niropekko ekko songstha, jibe emon ki hi hoide sorkarore yo te pressure di pare. Ekmatro sibe ekka ekka batti poran, mane jodi te jodi hi hoide, tare jodi hi hoide convince guri para jai de oi, ekmatro sibere degong batti poran. Te sibe jodi hi hoide hodo jugendi sacche dede oi, amare ekkena guri ole te hi hoide pottan khuli di paribo. Te sibere honna paribo ekmatro Subash babu. Ekmatro se ajan bade, te igune to thum oi jibo, mo ijebe ai. Itte tumi goda hi hoide India an guri guri, guri ne guri, te dai no dile hi guribe ki ar? Tara to ar hi hoide ittun hi hoide guribaro ar hono ekkan mui phol no degong. Goda ekka sej oi jibo tara. Te senotte amattun hi hoide jagana dorkar oye jonogone. Hingiri ami jinissan hi hoide public-ore ecche amar adammere hingiri ei jinissan hi hoide habei di paribo. Te bej kiju ar mui no hom. Te iyen hi hoide jonogone sagi sigi bala mondo, ei hi hoide mo hodan.